Komunidade iha área rurál to'o agora hein nafatin promesa husi governu kona-ba subsídiu dolar 100 ba kada uma-kain. Xefe aldeia Matai, Jacob Barus, ba Rádiu Cova Taroman, segunda semana ne'e hateten, xefe uma-kain hamutuk 365 iha aldeia refere to'o agora halerik no hein hela subsídiu ne'e. Suku Matai, iha aldeia Matai, iha xefe de família iha 365 mak hein hela osan 100 dolar ne'e, Estadu promesa hela. Ne'ebé durante ne'e, ha'u-nia komunidade sira halerik hein hela osan 100 dolar ne'e, to'o bainhira mak atu Estadu ou governu atu lori osan ne'e to'o mai iha ami-nia munisípiu ou to'o ami-nia suku Matai ida-ne'e. Tanba Estadu mak promesa ba komunidade sira. Tanba komunidade sira hein hela osan 100 dolar ne'e, bainhira mak atu realiza osan ne'e atu mai fó ba komunidade sira. Abitante aldeia Matai, Procópio Amaral, informa, governu durante ne'e promesa de'it kona-ba subsídiu dolar 100, maibé até agora osan seidauk to'o povu nia liman. Halo nu'usá mak horibainhira janji dehan atu governu halo osan kada KK. Mas oras ne'e to'o ohin loron fulan hira nia laran osan ne'e la tama. Ne'e rakyat ne'e terus. Ami hein, hein, hein mós osan la mai. Ne'e agora muda. Aumenta fulan ida tan. Ne'e bainhira mak atu hodi mai selu ema povu sira. Tuir dadus husi administrasaun munisípiu Covalima, xefe uma-kain hamutuk 18.833 iha munisípiu Covalima to'o agora hein hela prosesu pagamentu ba subsídiu dolar 100.